Bambang Sadono menyongsong yang pulang perang untuk prajurit yang tak pulang dari timur-timur. Malam itu bukan bulan terang. Malam akhir dari 300 hari menidurkan rindu di samping guling sepi. Aku menyibak air mata yang tiris, mencarimu di antara yang berkalung bunga, mega hitam masih mendekap bintang-bintang, seolah menarikmu ke balik gelap. Seorang istri muda menyalami pahlawannya. Kemudian di dekatnya melati yang lama tak tersentuh. Tangis dan rindu luluh di tangan kuku. Ah, bintang-bintang berkediplah. Rapuh ini tolong carikan sandaran. Pohon teduh yang 300 hari bergoyang-goyang dalam angan. Tentu malam ini bintangku akan bercerita panjang tentang prajurit, tentang meriam atau kota lengang, dan kau pasti tahu aku lebih suka cerita surga berdua, hanya berdua, surga yang panjang. Tuhan, malam itu gelap seribu malam, gelap setangkai hati, gelap sepasang mata mungil, gelap jalan jauh ke depan. Mulut perwira itu mulut gagak, mulut hitam selalu mengisahkan kepahitan, membengkakkan telinga, mematuki tubuh rapuh yang 300 hari tidur berguling sepi. Paruh hitam, paruh gagak membentang palang kerinduan seorang anak yang pertama kali menyebut bapak. Malam-malam lanjutan, bulan tetap tak mau terang. Malam hitam, paruh hitam, paruh gagak, gugurnya bunga melati, gugurnya angin 300 hari. Cerita tentang prajurit, tentang mayat, tentang meriam atau kota lengang, tanpa surga bunga untuk kupu-kupu berpasang-pasang. Surga yang panjang, penantian 300 hari, masih sekian kali lagi. Tanpa watas, dari mimpi ke mimpi.